Islam tidak ada istilah mati mendadak. Degaga yaseng makkeda mate mendadak. Kenapa? 1400 tahun yang lalu, Al-Quran sudah mengingatkan kita, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Ye manenna make nyawae musti mate. Makkomitu. Sara'na amatengengnge tennia makkeda malasa pa tauwe. Sara'na amatengengnge tennia makkeda macua pi tauwe. Aga pale sara'na amatengengnge? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubil mu'minina bil ma'rifah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi faman tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, malebbiki nennia silessureng malebbiki, pappuangeng malebbiki iya engkaewe riamasewe ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi wa syukrillah. Engka sikiri tu patarakkai tanrang asukkurukeng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Sewwa. Namukka engkana koromai Puang Allah Ta'ala, napakedo ininnawa madecetta, napasipulungi ati macinnotta, natopada siraga-raga, siwollong-pollong, degaga laing akkatta to maddeppungeng ri lalenna iyewe onroangnge untuk sappai nennia tuntu'i rio simata pammasena Puang Allah Ta'ala. Namagi-magi ahadereketta iye wenni, atudangetta iye wenniwe mancaji saba nassabari engkai ritu ilomoiyangngi allalengenna alena almarhum tomatoatta Puang Baso Oddang. Namagi-magi yaddampengengngi sininna dosana, itarimai sininna amala madecenna, makkotoparo paimeng ilomoiyangngi lalenna mattama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Silessureng malebbiki, tomatoa malebbiki, pappuang malebbiki, engkaewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia appassalama masse'e tenriallupai kiringengngi pangulukka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namagi-magi iyaro salawa sibatutta iye wenni engkai ritu mancaji tanrai makkeda saisaki ibilang sebagai umma ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namagi-magi salawatta iye wenni mancaji passabarengngi laleng asalamakeng, makkotoparo mancaji pammasei nennia alabangeng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki, pappuang malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Kehadiran kita di sini bukan hanya sekedar meramaikan, bukan hanya sekedar berkumpul. Aga pale akkattata engka hadere kue tidak lain adalah kehadiran kita diharapkan untuk memberikan doa yang terbaik yang kita miliki pada malam hari ini. Makkeda magai, paddoangetta tue itajeng maneng. Kenapa? Yang namanya doa dena ipaham, Pak. Makkeda timutta gano lellete, atitta gano lemmetto yarega iya. Bisa saja doa saya tertolak, tapi paddoangetta iterima. Makanya, iyanaro passabareng. Makkedai Nabitta, ketika engkau datang melayat di tempat orang yang berduka cita, makkedai Nabitta, aja na je mabbicara salae. Aja na tuli mannenna-nennae. Apa mega to, Pak, siladde'ni tauwe murusu'i jenazah. Engkani tauwe siappu murusu'i akkulerengnge. Engka tosi alena sibuk mabbicara aggalungeng. Sibuk mabbicara caleg, addarekeng. Engka to tau dena sibuk maccarita, aga pale napegau? Sibuk mattole repe. Magi je mutuli mattole repe de mubantu tauwe, takkalana gratis. Nakkalasi gratisna tolena tauwe. Kenapa? Setiap ucapan yang kita ucapkan ketika melayat, Itu akan menjadi doa. Apa iyaro pale narekko massaranni tubue sibawa nyawae, 70.000 malaikat mantara jempu iyaro. Makanya setiap ucapan itu didengarkan malaikat dan malaikat berkata amin. Di dalam suatu riwayat, makkedai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika ada orang yang meninggal, kemudian orang berkunjung, eppa mo bawa tau makkeda tau madeceng iya tauwe, makkedai Nabitta, salama iya tu. Nekia makkotoro sebalikna, uppanna engka eppa tau carita monri jana iya tauwe, makkedai Nabitta, to macilaka iya tu. Kenapa? Karena malaikat inilah yang menjadi saksi. Mancaji sabbi ero malaikat e makkeda engka tau koro eppa sabbinna buang to macilakai. Makanya ajana to kapapau. Ajana to maccarita salae. Itulah sebabnya ketika kita melayat di rumah duka, dua mitu napassuraki punna bola. Narekko tennia wae rinung, golla-golla. Aga bettuanna? Bettuanna anre no golla-golla pajeni manennae. Bettuanna iyaro golla-gollae mancaji passambe watakkale pole ri punna bolae. Mabbarekkada iyaro golla-gollae, tabe Puang. Narekko meloki pada mabbarekkada ri lalenna iye onroangnge, abbarekkadaki nasaba ada-ada macenning. Jaji de tu nasembarang, tania tu indo beppa napassu punna bola golla-golla. Kenapa? Karena itu memiliki makna. Makanya ketika kita hadir melayat, jangan sekedar hadir. Berikan doa yang terbaik, paddoangetta maneng tu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya kehadiran kita ini, yakko de usala wenni makapitu ni kapang. Malam ketujuh. Iyaro narekko esso Kammisi, Kamis sore, setiap orang yang sudah meninggal, arwahnya didudukkan di nisannya. Nyawana iyaro to matewe, Pak, narekko Kammisi, ipasanre-sanre iko mesana. Untuk apa? Menunggu doa dari kita semua. Natajengngi paddoangengnge narekko makkatobba Juma'i tauwe baja. Aga paddoangeng koro? Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Taddampengengngi selleng burane makkunrai, to mateppe burane makkunrai, to tuwo nennia to mate. Makanya, de nessa katobbana sedde pakkatobba, narekko de nello doangengngi to mate. Engka tosi saisa silessuretta, naccangi yello doangeng to mate. Sementara doanya jelas, Rasulullah mengajarkan, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'fu anhu." Engka paddoangeng nappagguruang Nabitta, paddoangeng untuk to mate, maga tosi engka sesa to naccaki mello doangeng to mate. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku yang kewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan yang paling parah, Pak, makkada amalan yang dilakukan untuk si mayit, nasengngi tauwe de nalettu. Tegi monro mana dallelena, inqata amaluhu. Mappettuni naseng amala'na. Idza mata banu Adam, inqata amaluhu, narekko mateni anappona Adam, mappettuni amala'na. Kecuali tiga. Sedekah jariah, anak masoleh, keluarga yang ditinggalkan, yang senantiasa berdoa. Engkana pahangngi, makkeda iyaro anak-anak masoleh, nasengngi anakna, Pak. Ri lalenna haddese'e makkedai waladun soleh. Yasengnge waladun soleh, ilalenna bahasa Arab e isim nakira. Narekko makkeda isim nakira, anak-anak yang bermakna umum. Jadi namo tennia anak rijajianna, namo nurena, namo bali bolana nakko nagi keluargai. Makanya, iyaro gurutta riolo biasani mala anak pesantren mappangaji. Kenapa? Karena itu dianggap sebagai anaknya. Magi pale terkadang tauwe nappangewangi apa de napahangi bahasa Arab e. Makkeda de nalettu. Sehingga apa yang terjadi? Sisala pendapat ni tauwe, de nagaga melo sijokkang, magi apa de napada pendapat. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki, pappuang malebbiki yang kewe yang masih ri Puang Allah Ta'ala. Maka dari itu, kepada keluarga yang ditinggalkan sohibul bait, taddampengekka maraja. Perkenankan doa yang terbaik untuk alena almarhum Puang Basi. Sedekah yang terbaik, amalan yang terbaik. Pada malam pertama, pada malam ketiga, malam ketujuh, dan malam ke-40, menurut Ibnu Qayyim Al-Jauziyah di dalam kitabnya Ar-Ruh, aga naseng, yatu to matewe, yaro wenni iteppungekki onna, iparewe itu nyawana ko tubunna. Untuk apa? Naitai nasabbiwi pangkaukenna tau risalainna. Nasabbiwi pangkaukenna keluargana. Jangan sampai perbuatan kita, perkataan kita, ucapan-ucapan kita menjadi siksa bagi almarhum. Apa mega tu, Pak, depa namate mappangewanni anakna. Depa namate je nappa je tu malasa he, sisalani tauwe. Mohon maaf, apalagi narekko mate memang ni. Sehingga apa yang terjadi? Yappangewangi tana sijakkae, de napikkiriki makkeda engka almarhum koro masessa. Kenapa? Karena pada malam ini, malam ketujuh kita diperlihatkan. Jaji naitaki tu alena almarhum Puang Baso Oda makkukue. Sukkuru kamita keluargaku kasihe, engka moi mappaddeppungeng tau ega, mappanre tau ega. Namagi-magi anreta iye wennie tatteppai amala'na lao ri alena almarhum. Kenapa makanan? Magi na to mappanre, apa biasa ro, kato nakkutana tau. Makkeda de naweddikki manre ko bolana to mate. Mohon maaf. Iyaro engka yaseng Ja'far. Makkeda Nabitta, de wanre naseng koro, apa iyaro Ja'far orang yang tidak mampu. Makanya saya tidak makan di rumahnya dia. Wedding mo manre tauwe ko bolana to mate iyaro wettunna Nabitta, narekko engka to mate, iyaro sahabat e mattiwi doko. Mattiwi doko nalokko ro bolana to mate, pada anre dokona na pada nanre. Iya tosi to riolota idi, de nattiwi doko, aga pale kempu natiwi naliseri werre. Iyanaro passelle doko. Anak monri de tosi gaga kempu sibawa werre, aga pale ampello ipalese. Jadi pada mui, meskipun dalam bentuk fisik yang beda. Jadi aja natappangewangi. Kita makan, yakko mampu mui. Bahkan ada sumbangsi dari luar ketika malayat, magi na de. Werre sibatunna keluargana almarhum, yanre ke onroangnge. Nagiling mancaji daging, selama ipake makkasiwiang, insya Allah mallani appalanna iyatu untu alena almarhum. Belum lagi jasa-jasana alena almarhum ketika menjabat sebagai anggota dewan, siaga egana amala mallarinna. Watattana nabangung, ipake mopa watattana, de napaja lari appalang. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi ke pappuang malebbi yang kewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Maka itu pesan yang pertama melo upalettukekki ri lalenna iya onroangnge, aja mua tamangingngi to pada mello dua. Yang kedua, yasengnge toto pura ritu napattentu Puang Allah Ta'ala. Jaji yasengnge toto alena mitu sappa saba. Tennia tu sabae papole toto. Jangan menyalahkan sebab. Jakkammana to mappangewasi makkeda, "Ai, gara-gara iko we terlambat mupende rumah sakit. Gara-gara iko we pakkosi rumah sakit mupatama, nakka sanro macca. Namo sanro napatama to." Lasana hanya sebab. Makanya jangan pernah menyalahkan sebab. Yasengnge amatengeng seddimi, al-mautu wahidun. Sirupami tu amatengengnge, saba'na mi tu matu mallelleng. Purani napattentu Puang Allah Ta'ala yasengnge amatengeng, iyanatu matu amatengengnge sappa saba'na. Makanya aja tatasselang makkeda we. Wengkalinga kareba ya, anu silalo kummo pura maccarita, urenge pole massessa. Magi tappa wengkalinga kareba makkeda mate. Aja mata tasseleng apa to tuo memang. Iyamitu weddikki tasseleng narekko engka tau mate silalona pura ilemme engka tetto seddeta. Kenapa? Di dalam Islam tidak ada istilah mati mendadak. Degaga yaseng makkeda mate mendadak. Kenapa? 1400 tahun yang lalu, Al-Quran sudah mengingatkan kita, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Ye manenna make nyawa musti mate. Kira-kira make nyawa maneng muki koe? Make nyawa. Tatajeng aleta mate. Makko mitu. Sara'na amatengengnge tennia makkeda malasa pa tauwe. Sara'na amatengengnge tennia makkeda macua pi tauwe. Aga pale sara'na amatengengnge? Asal make nyawa muki, tamai sara amatengengnge. Apa engka iyaro ko Sidrap, Pak? Loki mattaksia. Makkutanaka, makkedaka, "Mate magi, malasiki magi?" Aga pappebalinna? "De wisseng, Ustaz, salah cabut i kapang malakul maut." Kedaka magi na salah cabut? Makkeda iyaro naseng benena ro malasa ko rumah sakit, siminggu ni onroanna ko lakkainna. Magi lakkainna, elei nalao galunna, magi tappa lakkainna mate. Padahal iyaro benena itajengi ro, na magi lakkainna mate. Salah cabut i naseng malakul maut. Makkedaka dena salah cabut, narapi memang toni ajjalenna. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko takkapponi ajjalenna seddie rupa tau, dena gaga akkuragangenna. Namuni simenne mana. Apa iyaro idi ogie, Pak, mega tu akkuragangeng. Mega ladde wita akkuragangeng. Yakko melo ni nonno wujue, engka witero seddi kampung, deto gawi tekkoe, mabela. Malani manu sikaju nagere ko yawana dene. Itanaimi makkeda magi natu maggere manu, aga pappebalinna. Jakkamma nanaseng engka melo nala malakul maut, iyanaro manu e passellena. Nakawena mo bembe tagere. Yakko ajjala melo pole tette'i masempo ladde'i manu. Belum lagi narekko icemme, mappemmalini. Yakko mucemme naseng lapotto mate, aja lalo muabbollong lagi laleng. Abbollong i saliweng. Sikalilini ero paccemmero, sikalili. Itanai, magi nayaccangi tauwe mabbollong lagi laleng. Makkeda yakko mabbollong lagi laleng naseng, yakkitaurengngi marala maddappirengngi malakul maut ko tu bolae. Kawe taddampengekka Pusanro, yakko mabbollong lagi saliwengngi, samanna bali bolana, yello doang mate. Jadi pada-pada moi. Jadi iyaro yakkuragangeng, iya yakkuragangengnge makkukkue, iyaro amala'ta genne'ni ga. Baja sangadie pole mate-mateta. Padegaga jaminatta pai rapi moga tu addenenna bolata mate. Tidak ada jaminan. Degaga jaminatta makkeda tasalai moga tu tudatta e. Niga mulle jamiki koe? Iya lagi bolaku ko Bone. Niga mulle jamika urapi moga bolaku ko Bone? Makanya to macapa iya tu tuli pammatu-matu iya sengnge deceng. To macapa e matu pi wassempajang issa, matu pi wassidekka, matu pi, matu pi. To macapa iya tu. Apa degaga jaminatta, Pak? 1 jam ke depan siapa yang tahu? Ya rokko bajoi alena gurutta ro, sementara maccarama mate. Akko mimbara. Engka tokko Bone ro sementara maccarama mate. Itani magi na mate, nakontak ini. Maka dia harus seddi engka tu taru mate. Jamaah witir, nagappaki pasangi. Kenapa? Iyamaro mancaji saba. Purani ipattentu essona, purani ipattentu menne'na, saba'na mani. Iyaro saba'e mallaing-laingenni matu saba. Jadi terkadang ilesseri saba seddie, pole saba seddie. Makkedaji molokko tattanena, naleppuang mako oto, nalesseri saba'e. Magi naccule ko passeri bolana namate. Makkeda magi pura memanni pattentu amatengenna. Magi namate anu, nagappai pau. Nalamuakkada nagappa po, iya lolo takke. Iyaro malompo takke na. Makanya, aja na isalangeng sabae nasaba apolengenna totoe. Dalam arti kata, kemampuan kita untuk menerima yang namanya takdir. Jaji ero makkukku melo yaggurui, Pak. Terkhusus kepada alena sohibul bait, keluarga yang ditinggalkan. Iyaro melo yagguru makkukkue, makkeda, pekkogi usahata untuk tarima madecengi yasengnge pappetoto. Makanya aja to mannenna-nenna. Aja to kapapau. Wih, benne engka mopi kasi, engka mopi ro tungka-tungka. Benne manu mopi, benne manu mopi. Terkadang ini yang muncul, nacacca Nabitta to mannennae. Menangis boleh saja, silakan. Loko terri mega we matammu urusan. Tapi persoalan mannenna-nennae taddampengekka, nacacca Nabitta to mannenna. Uppatta kapapau, uppatta mannenna, pada lona yassakkareng pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Makanya aja to kapapau. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, melo upalettukekki makkeda, kafa bil mauti wa'iza. Jadikanlah kematian ini sebagai nasihat. Yakko ajokkangenna alena tomatoatta Puang Baso Oddang depa tale agguru. Siagapa tau mate melo napitakki Puang Allah Ta'ala nappaki melo pada talinga. Kenapa? Nasaba iyaro idi makkukkuewe, Pak, samanna yonroiwi yabbiasale wettue. Tuli yaseng ale melo malampe umuru'e. Di dalam kitab Shalifus Safwa menerangkan, barang siapa yang memahami yang namanya kematian, nigi-nigi tau pahang yasengnge amatengeng, makkedai Nabitta, namutoni dalle cedde genne to tu. Yakko ipahang amatengengnge, makkeda magi pale namega to mangua. Apa de napahang amatengengnge, naseng alena melo tuo batu. Nigi-nigi to pahangngi makkeda iyaro bicaraiwe amala pale. Sikira-kira cedde maneng mani bicaranna tauwe. Apa uppanna mega bicaranna nasala, narekko dua mitu yakko de nancaji amala mancaji dosai. Nah, jaji de nagaga to mannenna sala, maccarita ko yawana tiang listrik. Burane tomi biasa tu malessi maccarita burane, kumakkunre de to. Sikira-kira napahangngi tauwe makkeda iyaro bicaranna ro amala, nakarana deceng napuada, majeppunna narekko anu sala napuada musti mancaji dosa. Jaji dua mitu. Makanya cedde mani bicaranna tu to panritae. Ini yang membedakan kita antara kita dengan guru-gurutta. Silessureng malebbiki nennia tomatoa malebbiki yang kewe ri amaseri Puang Allah Ta'ala. Makanya jadikan kematian ini sebagai nasihat, Pak. Makkedai Nabitta, narampe seddi riwayat. Bennengnge mupahangngi aga naola alena Puang Baso Oddang. Iyaro keluargana ro de gaga terri untuk alena Puang Baso Oddang. Bennengnge pada tapahangngi idi kue pakkampongnge makkeda aga nola alena Puang Baso Oddang makkokkue. Iyaro idi kue de gaga terri untuk alena Puang Baso Oddang. Niga pale naterriang, sibuk pikkiriki alena naterriang alena makkeda iya magatosi ka matu. Sibuk nawa-nawai alena Puang Baso Oddang to sukkuru engka moi ita wujuna. Makkokko idi de gaga ingga namissa kopi tengngana tasi'e, Pak. Arokko Palu. Tappa ipoppangi mani tana tauwe. Idi sukkuruki engka muki mattasia kue. Tauwe ko Palu, de nagaya semattasia. Pekko carana, namo iyaro paccara mamate manetto. Makanya, bennengnge tapahangngi makkeda, iyaro nolai alena Puang Baso Oddang makkue pale, maka kita sibuk memikirkan makkeda magatosiki idi tu mati. Magatosiki tu baja. Ajana to sibuk sappa iyaro tanraero, makkedai de topi ga tanrae. Apa iyaro wita laku si makkukkue tuli sappa iyaro tanra kamateangnge. Taddampengekka. Yang namanya tanda itu bisa jadi, bisa tidak, Pak. Salah satu di antara tanda biasa tu narampe anre gurutta ri lalenna kitab Majmu' Fatawa. Makkeda iyaro gemme'ta monri, Narekko tennia goncing de tu namelo macabu. Namo pekko carata gettengi de namelo. Jaji uppanna baja sangade to pura cemme-cemme ikarawa monri na engka maccue gemme silampa. Itu tanda 40 hari. Nah, makanya iyaro malampe gemme'na, malampe gemme'na pakessingi memang ni sampo-sampona. Aja narontok. Itu tanda, tanda 40 hari. Ini tidak disebutkan di dalam kitab Majmu' Fatawa. Kemudian, namutoni tu pura kiccemme iyatu gemme'e marica, yakko igerru makko magarese tu. Yakko pajani magarese, dena ga saddanna yengkalinga. Itu juga tanda 40 hari. Makanya, tapi namutoni pekkoga ipahang tanra, ya pala mate yasengnge tanra, narekko iyaro pammase de gaga musti allupai. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massempajang subuh duanrakang, nale pangokku Alam Nasyrah sibawa Alam Tara Kaifa di rakaat kedua, majeppu depa namate iyatu tauwe itu essoe, lettu subuh baja. Jaji paddoangeng pappalampe umuru iyaro, makkeda baja sengetto massempajang subuh duanrakang. Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, itu doa memperpanjang umur, makkeda Nabitta, ijamin umurna iyatu tauwe lettu baja ko subuh. Tapi namo pekko issenna yakko pammase de gaga tette yallupai. Alena anre gurutta ko Sengkappa, gurutta Gani, wettunna ipamadang. Ipamadanni ko anakna padahal depa bajang mate. Maladde'mi lasana. Maddeppungeng manenni. Aga napuada? Aja momo maladde masarana. Apa depa bajang narapi kai. Makkeda, magi naseng gurutta Pung, aga pappebalinna? Malengngo mopa ubaca laqad jaa onna subuh. Jadi yakko malengngo mopa ibaca iyaro laqad jaakum ko subui, najamin mopa tu atuongetta itu gangka baja. Pasenna gurutta Gani. Makanya, tapala mate iyaro, apa uppanna iyaro tappa ngopura na tassakka, tanra itu. Tanra. Akko meloki mengkalinga iyaro bicarana gurutta. Iyaro ko kurangnge ro detto tu nasembarang, mega toha iyaro gau-gaukenna iyaro menurut to panritata. Tapi iya makkeda tosi ka, namo iya pala mana iyaro narekko pammase de gaga loki maga. Apa mega pa. Monri pi wassempajang de topi ga tanrai. Jasana bawa pedece de topi ga tanrai. Na namo tapala mana yakko de gaga no lellete pammase untuk parengngerangi ki iya settanra matenga tette yallupai. Iyapa biasa natalinga mate pi. Weh, sinnawi ta mammotoro yanu de gaga ulunna mi alena pale melo mate. Weh, sinnangi siruntu kayanu tappa keru-keru wita inge'na. Aja yakko ke keru-keru inge'na ko ya, hati-hati. Itu juga tanda, tanda tellungesso itu, Pak. Bukan 40 hari lagi, ko keru-keru ni inge'na tau si messerani makke. Apalagi ko to malasa memang na ai. Itu 3 hari. Silessureng malebbi nennia tomatoa malebbi yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu sebagai kesimpulan, kehadiran kita di sini adalah ingin mempersembahkan doa yang terbaik. Alena keluargana almarhum ingin memberikan sedekah yang terbaik. Mappanre to ega, namagi-magi natatteppa amala'na untuk alena almarhum Puang Baso Oddang. Kemudian, jangan hanya sekedar meramaikan, jangan hanya sekedar berdoa, tapi bagaimana kita mampu menganalisa iparessa ali, sadda-sadda ali, makkeda maga mua tu amala'ta maneng, sempajatta magenne muaga, puasata sokku muaga, de toga to masiri mappitangngi amala'ta ko Puang Allah Ta'ala narekko to mate matu. Engka moga iyaro balinna pakkutanana Mungkar ipassadia. Kenapa? Karena ketika itu semua tidak siap, iyanatu biasa nametau tauwe mate, Pak. Tapi narekko siap maneng iyaro, insya Allah de'na to metau mate. Apa iyanaro amatengengnge gau mappatakkerring-kerring. Uppanna tauwe makkeda amatengeng, narekko tennia mopa idi natuju, de topa tu. Tapi yakko idi'na natuju, Pak, namo pekko sabbara'na tauwe musti napupedding. Karena itulah musibah yang terbesar di antara berbagai macam musibah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makkedami Nabitta, aja' mo mumaladde masara nasaba ajokkangenna keluargata. Nasaba iyaro ajokkangenna keluargata itu mancaji tanra pappojinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Allah sudah membatasi umurnya seperti ini, karena saba ipojinna mua. Apa de'na isseng, makkeda jakkammana makanja'ni amala'na napassokkuni Puang Allah Ta'ala. Uppanna naremopi umuru sesso, jakkammana umuru sesso ewe solangi amala'na mappulo taungnge. Jadi engka to tu hikmana. Makanya Umar bin Khattab itu berkata, pakkitatta mitu idi tau linoe makkeda iyatu amatengengnge musibah. Tapi pada hakikatnya, orang yang meninggal itu menganggap bahwa kematian itu adalah nikmat. Pakkitatta mitu makkeda alena Puang Baso Oddang makkeda matei. Tapi pada hakikatnya, lette onroammi alena Puang Baso Oddang. Wala makkedaiwi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang malebbi'e, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun." Aja lalo makkeda matei. Bal ahya, tapi sitongenna engka itu tuo, nekia de'pa namusadari alena. Makanya makkedaka onna, sebagaimana kitab Ar-Ruh, naitaki tu makkokko alena Puang Baso Oddang. Itulah sebabna engkana iwereng nanre tellumpenninna, 40 wenninna, siminggunna, dan lain sebagainya. Tennia alena Puang Baso Oddang melo ipanre, tapi mengirimkan amalan-amalan melalui sedekah-sedekah terbaik kita. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala, paseng paccappurekku lao ri idi maneng. Tennia to tu asogireng pada tiwiki masennang. Tennia to tu accarecca pappesenna pada tiwiki masagena. Tennia to abbatireng pada tiwiki salewangeng. Asennangengnge, asagenangengnge, asalewangengnge taggattungngi bateta bettui timpa laja pitung lapina Puang Allah Ta'ala, namukka engkata paccicca leppui parengngerangta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro rupatta makkokkoe, watakkaleta makkokkoe, duppa tangnga-tangngarenni. Bolata maluangnge, galutta masakkae taddampengekka. Anu melo manemmi teddeng, anu melo manemmi buru, anu melo manemmi isalai. Jangan tertipu dengan apa yang dilihat oleh mata. Nasaba degaga lettu ri olona Puang Allah Ta'ala, sangadinna ati cedde iya engka iparakai. Makanya, narekko makanja'ni atie, makanja'ni nawa-nawae, ipakanjaki toni rampeng nyawae, insya Allah, iyanatu lebbi makkeguna, idi'na tu to ibilang to sogi tongeng-tongeng. Saya kira cukup sekian. Pada laoni mai kipappala lima mapaccitta. Ipangolo ati macinnotta ri sese arajanna Puang Sewwae. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma jabur li ummati Muhammad. Allahumma arham li ummati Muhammad. Allahumma astur li ummati Muhammad. Allahumma ighfir li Baso Oddang SE. Warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' qabarahu wa dakhalal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Jabbar ya Rahman ya Rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.